Teman-teman, lele. Uhuy. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Garpu Channel. Kali ini kita mancing bareng Mas Bro. Nih, Mas Bro. Kita mancing di bawah pohon bambu. Ini ada pulekan di sini, agak dalam di situ ya. Mudah-mudahan ada monsternya di situ. Kita coba bawa cacing. Masih mampun kok gue. Ini depan. Ini lo buat? Iya. Teman-teman, lele. Uhuy. Tinggal. Aduh. Aduh, yakin. Ucul. Di mana ya? Kode jadi nang praktik. Di asam. Tragedi. Cako. Aduh. Ya, main lah. Izin. Alhamdulillah. Lele, teman-teman. Lele, saudaraku. Waduh. Hampir lepas barusan. Loncat aku. Meluncat ya, saya. Asam. Terus kabelnya gitu. Asam. Mana tuh ya. Iya. Mari ya.
hujan, bro. Nah, masih ada ini. Hampir aja lepas barusan, terloncat saya. Anjir. Anjir, mana belum gue bisa? Wah, anjir. Allah. Mudun apa? Mudun apa? Mudun apa? Kenapa? Ini anjir. Mantap. Lewer bro. Ah, bro. Lewer mas bro, lewer. Nyamuk tahu semua. Monika terus. Pleng. Coy. Tuh, lewer mas bro, lewer. Lele 3 jari. 3 jari. Kok blukangnya kayak klawer. Para runta yang munggah, bro. Mas, 3 mani gua. Kondisi angel kieu karo runta soalnya. Oh, mantap. Ih, Masuk bos ya. yakin. Luar biasa. Aduh. Ah, Awas kayak. hai. Nawel. Lele bro. Mantap. Iya. Yakin. Ada kan dibeli. Sekarang kali bro. Iya. Udah mau sih muncul kalah. Mantap. Ih, anjir. Kuat. Gua. Lele gimana gua main gua. Ketang. Ya lumayan. Paginya udah gue. Iya, mantap. Alhamdulillah. Oke teman-teman, cukup sekian sore ini. Anjing, strike lagi apa? Hah? Strike lagi, bro. Si bro ini strike lagi. Terima kasih sudah menyaksikan Pating. Garpu Channel mancing kali ini. Dapat lele lumayan. Terima kasih, sampai jumpa lagi dengan Garpu Channel di spot-spot mancing berikutnya. Berhubung hujan. Sekian dulu, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam klewer. Salam lewer.